Guys, kabar dari Lumajang. Pagi ini Gunung Semeru meletus 2 kali. Kolom abunya tinggi banget, sampai sekitar 500 sampai 600 meter ke langit. Status Semeru sekarang masih di level 4. Awas, yang artinya area sekitar puncak benar-benar berbahaya dan masyarakat diminta untuk menjauhi zona rawan. Getarannya terekam di seismograf dengan amplitude besar dan durasi cukup lama. Jadi bukan erupsi santai. Akibatnya ratusan warga harus mengungsi dan pemerintah bahkan memperpanjang masa tanggap darurat demi keselamatan semua orang. Kalau kamu punya teman atau keluarga di dekat Semeru, bilangin mereka untuk tetap waspada, ikuti imbauan evakuasi, dan hindari area berbahaya ya. Semoga semua aman dan semoga situasinya cepat pulih.